right, guys, we want to talk about the side effects of all these small small things wey be say men dey take just to impress a kpekus. Now, when it comes to this intake of all these things to make a gbola, you know, stronger, longer, and bigger for the moment, because all these things wey dem dey take, e no go make their gbola dey bigger or longer after the deed has been done on the kpekus. So we're going to look at the side effects, the aftermath of these things wey dem dey do. Now, the thing be say, if you be guy, as a young guy, in your 20s or in your 30s, early 30s, mid 30s, late 30s, you are not supposed to use anything to improvise your gbola, especially when it comes to that energy part. Maybe you get all these weak gbola problem. You can go medical way to see if you can be able to resolve it. But when it comes to how long you want stay more than the usual time, 45 minutes. In fact, the doctor will tell you 7 minutes is the right time a man and a woman should, you know, have that knacking time. So some men will want to go extra hours, hence they can go and buy whatsoever thing that is made available for them by these people wey go say, "Come and buy this, e go make your gbola big. Come and buy this, e go make am long. Come and buy this, e go make you last." At the end of the day, e get side effects, because normally in your 20s, you are supposed to use your natural energy to match down any kpekus. Strength dey. In your 30s, whether early, mid, or late 30, you are still supposed to use your natural energy to take match down any kpekus wey you wan match down. Because by the time you get to your mid 40s, late 40s, early 50, mid 50s, late 50s, your energy is going to drop. In some case sef, your knacking drive go still drop. You know, nature is so perfect that you see, as you dey age dey go, you no go dey like 60 years make kpekus dey hungry you like when you dey your 20s. As you dey age dey go, that your drive of knacking, e go dey step down, because nature don already know say you no get such energy. Hence, your knacking drive go still dey step down, dey follow your age. So when you are in your 20s, there is no need to buy anything put for mouth to knack kpekus. If your natural energy cannot do it for you, leave it like that. Or you jam woman wey carry that stubborn kpekus wey dey hard to satisfy. If you knack a kpekus for 45 minutes as a young guy, you know say you don do your best. You scatter the kpekus four cardinal points. You unscrew all the kpekus screw, and yet the kpekus is still not satisfied. My brother, leave am for the next available person wey go continue from where you stop. Don't, because of such kpekus, to go and be buying something to put in your mouth. Sometimes you see a situation whereby a guy in his 20s, you go come dey get interest on a woman in her 40s or in her late 30s. Now, that woman in her late 30s and a woman in her early 40s, the way wey dem wan take chop gbola, a guy in his 20s can hardly deliver such satisfaction give am. Na those women go want make you real dissect their kpekus into different parts, enter the part differently. So there is no need. Use your energy to a woman wey still match your energy. So the side effect is that as you dey take this thing, dey ginger your gbola for the male time. Now, if your gbola suppose to drop in strength in your 40s, mid 40s, late 40s and 50s, but if you dey use all this yama yama take dey ginger your gbola at the age of 20 and 30, e go surprise you say at your late 30s, your gbola no dey fit do anything again. Mid 30s, your gbola no dey fit do anything again, because you don use all this small small thing take spoil am. And when you teach your gbola say you must take one or two things to make the gbola ginger for now, no forget say those things wey you dey take for this your youthful time wey no get anything wey dey do to you, you fit dey in your 40s now wey dem come tell you say, ah, your blood pressure is now high o, you cannot take certain things, you cannot do certain things. Now you don teach your body say for this gbola to get stamina, I must take this thing. And now in your 40s, you are not able to take this thing again. You see say you don kpai your gbola. So use your natural strength when you are young, so that e go preserve your gbola for you when you are getting old. No go use all these things wey dem dey buy give una make una dey chop, take go spoil your gbola in your old age, wey be say you fit still take need am small. So it is not a good thing. Try to do that natural knacking. Some guys dey now, if dem no igbo, if dem no tie igbo before dem knack, dem go just yeye on top of that kpekus. Now ask me, as a young guy, you dey use igbo to dey ginger your gbola, your body is now used to it. If woman come like this, you must look for place go do so that your gbola go fit do wetin you wan do. Now imagine your 40, late 40, you now have a high blood pressure, or you now have some kind health problem that do not permit you to do those things again. Reason how your gbola go come be. So while you are going for those things wey dem dey tell una, make una come dey buy, make una dey hold your gbola, look at your gbola very well, and reason say, in my 40, what if I no come fit use the gbola? How I go do? Some men dey, they carry big gbola at 40, they can't use it again. The gbola don turn to, e don turn to dodo. Na like this e come be. To put am for inside kpekus, you go mamara, mamara, mamara. You pack everything put for inside kpekus like this. Na as e take go inside, na so e go still take come out. Nothing go happen. E no go stretch. E no go wake up. E go sleep. Most time, na wetin dem use their body take collect during when they were young. So don't do it. It's not advisable. If you must, let it be natural. Everything natural. Some men, they can just, this, like, this is a bitter kola. They'll tell you say, ah, bitter kola. No matter, there's no place, there's no health situation where you go face of future where you go tell you say, don't take bitter kola. This one is good for your body. Garlic, somebody wrote garlic, ginger, lemon. Make sure whatsoever you are taking to ginger your gbola, make sure it is natural. No go buy wetin people mix. Don't take those things. They are not nice for you. It's better to enjoy kpekus till you are 60. Some 70 years old men still dey knack. Some 80 still dey knack. Imagine person wey enjoy kpekus from e start, maybe start to dey knack at the age of 20, come enjoy am till 80. Na you wey start to dey knack at the age of 15, I mean 20, you come dey ginger things, dey knack am woto woto, dey scatter, dey bulldozer any kpekus wey you see. You see kpekus like this, you put it in your mouth, you scatter, you tear the kpekus apart. You dissect the kpekus and rearrange the kpekus based on say you ginger your gbola. But at the age of 40, you cannot use the gbola to knack again. Who enjoy kpekus pass like that? No be the person wey take am the natural way. Dey do as his strength reach. Do as your strength reach. No mean say make you just turn to dodo. Do as your strength reach. For a young guy, you can still knack kpekus for 45 minutes. Your natural energy. If una reach gym house now, una sabi raise big, big thing. But when it comes to kpekus, una must put something for mouth before una knack. It makes sense. That energy wey you dey carry for gym, use am take fire kpekus. You no need anything to put for mouth or rub or tie for your gbola to ginger your gbola. All right, guys, I'm gonna see you on the next topic.